Sa GB, Tuli sa GB, programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tuli sa GB, Tuli sa GB, madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tuli Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwa. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB, Tudi sa GB, impormasyon, edukasyon, aksyon. Mga tugang maray na hapon po gararay sa gabos na mga parantabay kan tudi sa GB Albay Ahead. Webes po ngunyan. Petsa 17 na kan Agosto 2023. Magsarabay-sabay po katadigdi sa programang ini sa Gudyan na alas 5 nin pagkahapon. Tanganing magre-restorya kung ano po ang mga pangyayari digdi sa tuyang namumutan na lugar. Ang programang ini atong sendo sa karahayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Maray na hapon po sa gabos ng mga lugar na pigabot ka sa tuyang broadcast. Especialmente digdi sa 2nd District kan Albay, Legazpi City, Daraga, Kamalig, Manito and Rapo-Rapo. Sa 1st District, Tiwi, Malinao, Tabaco City, Malilipot, Bakakay, Santo Domingo. Sa 3rd District, Ginubatan, Legao City, Uwas, Polangi, Libon, Piodoran, and Jovillar. And of course, sa mga lugar na pigabot kan sa tuyang signal, sa paagi kan sa tuyang traditional radio, sa paagi man kan YouTube channel, DCGB News Online, DCGB app,
Sinibapang application. Marayrahay an panahon tangon yan. Mainit-init pa. Diyan muna ka mo sa sendong mga lugar. Sa Lauro Technical si June Napoles. Sa IT si Tricia Marie Litana. Sa News Base Angel Mustasa, Jenny Matthew Balyaran, and si Nicole Ann Gloriani. Maray na pong palantabi dyan sa Congressional Office, dyan sa may Ninong's Hotel, sa mga reyaon dyan, sa pangenot ni amigong Justin Bolaños, Gerald Salire, Honey Hayes, Josh Barcelon, Mondaen, isa pa sa iba pang yaon dyan. Lingaw ko na. Buda sa mga dyan sisiribot sa pag-asakaso, sa mga nag-aragad nin tabang, maray na hapon tabi sa Indukabus dyan sa 2D Congressional Office. And of course, 2D District Office, Engineering Office, sa pangenot man ni Engineer Warren Azotea. Bueno, so dire-diretso na po kitakan sa tuyang mga istorya digdi sa 2D sa GB, Albay Ahead. So ibang eskwelahan, kan Lunes nagpuuna kan klase. Sa private school nagpuuna sinda. So sa gobyerno sa petsa 29 pa mapuon. Ining simanang ini nasa brigada eskwela nguna. Paglimpya, pagpreparar kan mga classroom, pag-repair kan mga fasilidades, etc., etc. And at the same time, enrollment period man sa mga mabaralik sa eskwela. Ayan. Medyo udyan kiduwang simana sa public school. Ayan. So iba nga ni, sa private nga ni, nagpuuna nga ni kan Lunes. Ayan. Mapagalon, sabi nga ni, ang edukasyon is basic right. Ayan. Basic right. But sometimes, education is considered as a privilege. It is a right and at the same time, a privilege. Diretso mo na mag-eskwela. Right to education. But, sa panahon na ini, naggrabe ang kapuhan, minsan yun, iyan na basic right mo sa edukasyon, nawawara. Takunda ka man, kimedyos. So, minaluwas na nagiging privilege yan, pribilehiyo. Why? Ang nagkakaigwa siya na nakakapagpadagos o nagkakaigwa ki pribilehiyo, itong suigwa nin paagi, igwa nin medyos.
diretso mong mag-eskwela iyo. Pero, kung di ka man ki sintabo, papaano? So, minsan, nagluluwas na ang nagkakegwa siya na ki-privilege na mag-eskwela sa mga igwa, kimidyos, igwa kisintabo. Dakol bagangon yan ki mga aki na dahi nakakapag-eskwela because daing means they don't have the privilege na makapag-eskwela, though they have the right to education. Ayan. Nataman nga, uni ilingon nindo, ining sigyan pasad na mga aki na sabi mga badyaw. Takulunon bagangon niya naman kay sige ang relamok-limok, batan style, siso ngay suaki, pirming ang pipaon suaki. May daradara pirming mga papel. Lalatagan ka diyan. Minsan, sa mga aki, supposedly, iyan ang mga aki na yan, nasa eskulahan. Because they have the right to education. Dapat mag-ireskwela sinda. But, daing means, daing paagi, that's why, daing sinda nakakapag-eskwela. Rayaon dyan, mahiling mo sa mga gilid-gilid kung saan sain. Ina nga, kung saan nag-oruli iyan. May mga nasa school age na ining mga aki na ini. Igwa man ki mga saraday pa. Supposedly, sa araw kayo ni nasa schoolan sinda. But, they don't have the privilege. Taday nga ni, sige nga ni ang pakilimos. Sige ang pakilimos. Iyan, iyan ang problema tadigdi. Aralawon mo iyan, mga perang mabaralik na naman. Irakman kan mga aki, nawawaran sinda ki right na maedukar, makapag-adal, dalantat, tika pong maray nga ni. Takon iyan, igwa man ang kipaagi, dayan makikilimos. Nasa eskulang kutanaan mga iyan. Bakon? Okay. Ngunyan, ako, na-experience ko, perang taonang day ako nagpapasiring sa eskwelahan. Tatarapos na nga ni sa mga aki imi. Ngunyan, garong ang sistema ko, balik sa dati. Balik sa eskwelahan na para atod, para kuakan aki. Apostolic duty. Sa mga apo. Iyon na naman ang napayat ko kaini. Taga-sundo, taga-hatod. Sabi ko nga ni, sabi sa kuya kan maestra, mga barkada kong maestra. Ano nga sir, yaong ka na naman digdi, mayaki ka na naman ngaya na papa-eskulaon digdi. Sabi ko, day man, tapos na tabi ko sa mga aki mi. Si sempig, mo digdi. Alam na, sumako-apo ko niya ko, babalik-balikan ko naman digdi. Tarayaon pa man sa mga teacher. Maestro kan mga aki mi, several years ago. May mga trabaho na nga ni sa mga aki mi. Ngunyan, balik eskwela na naman kita. Ayan. Magtimaan ka ngaya. Nga taman niya ako. Sabi digdi, ini? Direct lahat ba ng anak mo puro professional na tabi? Iyo po, tapos na po. Gabos naman professional tabi.
Yan, tatulo man sa aki mi ni misis. Sarong lalaki, duwang babae. Puro nagpakatapos na, puro professional naman tabi. Ha? Yan. Okay. So, sige. Pero nangalas ako, nangalas ako, tanata, sabi o garing, an public school, ang nag-reskwela dyan, so mga nasa katamtaman sa ng level nin pagkabuhay. Ano? Ta public school nga ni, ano? Can't afford sa mga private school. Iyo? Taan pagpapa-eskwela ngo niyan sa private school, aram nindo man sana. Ang babaan ang 40,000 pesos an sarong taon. Ang baba na. Dahil pa dyan kasabay sa mga libro and iba pa mga contribution. Tuition fee pa sana yan. May sobra pa nga ng 40. So talagang mga exclusive schools. So digdi sa tuya sa kapalibutan ta. 40 pa itaas, 40,000 pa itaas. Kaya so iba, so din kakayahan, mapa-eskwela sa public school. Pero, nangalas man nga ni ako, kansarong aldaw, nagpasiring ako sa sarong public school digdi sa Legazpi. Ito nga ni, so makuapo mi, i-enroll mi as grade 1. May mga pig-apod pa pala na yan na assessment. May assessment pa. I-assess pa suaki. Kung turo tatao na lamang magbilang, tatao na lamang magsurat, tatao na lamang magbasa. Ta-requirement na ngunyan sa eskwelahan na bago ka enroll sa grade 1, dapat nag-agi ka sa preschool. Bot sabihon, nursery, preparatory, kindergarten. Nag-agi ka muna dyan. Tatawang ka certificate na nag-agi ka sa pre-elementary. Ano? Isusubmit mo yan sa eskwelahan. Then, tanganing mapatunayan na nag-agi yan sa pre-elementary, duman nagkakaigwa kay assessment. May mga interview na pigigibo ang mga teacher. What is your name? How old are you? Where do you live? Tapos ngaya magsurat ka. ABCD. Tapos number. Magbasa at least sa mga aralipot sa naman baga. May mga interview pigano duman i-assess kan teacher kung an aki pwede na sa araw kaining section. Yan. Sabi ko, okay, at least, okay. So, kumbaga, garo masa na aptitude test. Ini nga maluya pa nga ini sa numbers. Tapos siya marere nga sa uyan ng pagbasa sa writing ability, pictorial. Tapos identification of colors, of figures, square, triangle, trapezoid, etc. Yan. Sabi ko, okay. Pero, naripara ko nga ni duman, na may mga magurang na pigpa-enroll so aki ininda sa public school. Aram mo yun, siya iba, nagpaka-SUV. Ano niya ako ang pahit? Mga luxury vehicle, ang piglunadan. Uyog-uyugod mo niya ako yan.
magurang pigpa-eskwela so aki ninda sa public school using SUV, Sports Utility Vehicle. So mga ano ngunyan, mga uso ngunyan na auto. Sabi ko, araw ko na kain yung pahit. May nakaurong akong magurang. Niya ko, nailing ko. Nailing ko hindi nagpa-enroll kan aki. Ara mga sir. Digi nang ako mapa-eskwela sa public. Ngata niya ko. Igo ka ngani niya ko kay maray na klaseng auto. Natatawa, bako mo sa private school. Mahalo na nga sa private school. Tama na nga digdi sa public school. Natama niya ko. Aros para riyo man sa nangayaan curriculum. Buda, yung nga na iyan, pigsabi din na subulan-bulan na tuition, buda kung ano-anong mga kontribusyon. Dagi na siya nga sa public school, maray man ngayaan pagturo digdi. Niya ko iyo. Maski baga tatadyon sa mga university and state universities and colleges, mailing mo dyan, kaya baga, ang nagpakalaog dyan sa mga state universities and colleges, kadaklan, talagang pigsasara iyan. Pigsasara. Scholar ng bayan, kumbaga. Pero mahiling mo dyan, ang mga estudyante, may mga kotse. Bako, yung baga, inda, kung ano ang, sabagay, depende na siya na yan sa, araw kaning panahon na ini, may amigo nga ni ako, na paeskulaon ko nga lamang digi sa gobyerno, manganganaan nga ako kan pantuisyon, yugo mo tulong nga ang college ko, puro sa private school. Balong ko madagi sa gobyerno ngaya. Magpa-eskwela. At least kaya medyo makagian-gian kan gastos. Iyo yan ang pigsasabi ta. You have the right to education but you don't have the privilege. Nata. Day kang means. Day kang paagi. Ang pagpa-eskwela mo dyan, mapagal. Una nindo. Bako. Tapos, dapat talagang desidido. Iyan. Okay. Maray na hapon kay Kagawad Bong Logroño. Ano na bong ang pahit? Igwa ka man baga SUV. Anong SUV? Sports motorcycle. Ayan. Okay. Okay. Maray na hapon kay amigong Renen de los Reyes dyan sa saan ka ba ya? Virac PNP. Maray na hapon tabi sa imo amigo. Long time no see. Ayan. Okay. So, ini po ang sitwasyon ngunyan. Na sa bagay, dito man pwedeng basulon. Dito man pwedeng basulon ang mga magurang. Maski na nga ni sinda well-to-do family. Nakabakal nga ni kay mga mamahalo na vehikulo.
Oh, dito man mababasol kun mo yan ninda sa public school sa mga aki ninda. Tatipid-tipid na baga. Oh. Mas maray sa public lalo na sa bio ta halangkaw ni standard. Ito nga na neighbor ko ang daming kotse na ta kontraktor lahat ng anak nasa public nag-aaral. Iyo. Yan. Okay. Kontraktor na yan. Sa public school. Ta iyo nga ni. Sabi nga ni kayanta maray ang standard of teaching sa eskwelahan. Dito man pigsasabi na maluya sa private. Dahil man ta, igwa man kay mga private. Nasa estudyante naman siya na iyan. Nasa estudyante naman siya na iyan na ang pag-aadal. Pa eskwela man sa gobyerno, sa pribado, kung di man nagtuturol-tol. Iyo man gararay, nagpaparasayang lamang kita. Bako? Okay, 35 minutos po. Makalampas ang alas 4 nin pagkahapon. Mabalik po kami. An oras hatod sa Indokang. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. Para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. This is ang Surf Bar New Look na! Pula, puti, ha! Power pula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power pula, surf yan, power puti. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar, New Look na, may active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan! Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EU 51TA number 013, series of 2023. Sara Geronimo po para sa TGP. Di na mahihirapan, may maaasahan, may matatagpuan, kaibigan sa kalusugan. TGP. Sa TGP, may affordable at maasahang gamot na malapit sa iyo. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Nakakaya at natuto na. Nakakaisa kaya, di na matutumba. Ganyang kalakas ang Pinas, kasi walang iwanan. Tuloy-tuloy na ang saya, buong pamilya magpa-booster na. Siguraduhin updated ang inyong proteksyon. Magpa-booster na! Pinas lakas, sa Healthy Pilipinas. Isang mensahe mula sa DOH. Kuya na si Kong Joey, Kong Joey Salceda, ang idolo kan masa, dainang iba Joey Salceda, padagas ang paghatod ni serbisyo asin pagpadapas. Sagabos na Albayano, Kay Kong Joey Salceda. Joey, Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda, dako lang nagibuhan padagos pa ang pagserbi ni Joey. Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong, malalao man taiyan si Kong. Joey!
Bueno, mga tugang dara-diretso na pagkatakan sa tuyang istorya digdi sa 2D sa GB, I'll buy ahead. Turning tables instead. Una ako yun, mariray na ang ekonomiya ngunyan kan Pilipinas. Ang pag-iiriwala na naman ngunyan, this is apera kan padagos na naman na pag-umento kan presyo ng petrolyo. 70 pesos na ang kada litro nin anle. Una ko lamang, dire-diretso ng mababa. Nag-62 na iyan eh. Ngunyan, 69, almost 70 pesos. O ano, ni pinakagat siya na kita. Ang rason per me, iro ngaya sa international market. Yan. Petrolyo. Yan. Data isi sa otro semana, kung mababa, umalangkaw na naman yan. Babawasan kisalapi, umintuan ki piso, bakong dibaldi kita, ay salamat nga nagbabagi sa lapi. Otro semana, lalangkaw ang ki piso. Yung nga sa dati nag-62 na yan, magsala 60 pa nga ni gayod. Ngunyan, almost 70 pesos na sa Anli gas. Pangyayari, adi. Inaso 20 pesos na bagas. Napigsasabi. Pinakagat man kita ka ito. Dahil sa nangyayabang parara adit, in due time, ang presyo kan bagas magiging 20 pesos kada kilo. Ngunyan, iyan na 20 pesos na yan. 20 pesos, kabangang kilo. Dahil nga makakabanga. Ang sabi kan gobyerno ta, nag-ururon duman sa itaas na ngaya ma-import kita kibagas. Pasiguro kita. Tangaya makabrot ang supply nin bagas sa mga masunod. Projection ninda kan mga economic managers ta. Projection, igo ngaya ki supply ki bagas. Pero ngaya, iyan mako sufisyente na mataparan ang pangangaipo kan mga tao. That's why kaipuan ta ngaya mag-import nin bagas. How many metric tons of rice, imported rice, ang kaipuhan? Siyempre, pag ma-import kita, it's either sa India or Vietnam. Duman naman kita ma-import. Pero dakol ang ngurob-ngurob. Garo ngayang malain ang sitwasyon. Naisipan kan iba na ma-import kibagas tamay dilin siya. Kada sako nin imported rice magdilin siya ka na sa nakipira pirang metric tons ang kaipuan na i-import. Bakong damot kon alimbawa
So iba nag-iisip na dalhin siyang tangya ining imported rice at the expense of the people. Ipapabakal commercial rice man gila yun. Ha? Alang ka man gila yun ang presyo. Oh. Ay, na sistema. Riparon an iro kan iba na ining planong importasyonin bagas, may makikinabang naman digdi. Sabi kan mga farmers, mula sa mga rice traders. Sisay na naman siyempre may mga bidding-bidding na naman yan. So iba, maagad man permit na pwede man kami mag-import. Taon niya kami authorization na makapag-import. Diyan na mapuon. Ilingaw nindo, pag-araw kayan ang sitwasyon na naman. Ano ang ibang, kumbaga, naiiling ka niba na baka ngayon magkaigwa ki artificial shortage. Nin bagas. That's why pwede ngayang mapiritan na mag-import. Bata, si iba nagtatago ki bagas, o ki paroy, o bagas man. Pag nag-urumintuan, ilalosin da o mintado man. Marinapon sa imo, amigong King. Aralansian baga ang pahit. Talaga. O ano daw ang napahit naan? Ano ang alternative na pagkaon? Kaya ito naramdaman ko during martial law days, talagang nagkulang susupply ki bagas. Nagkulang talaga susupply ki bagas. Naramdaman nindo ka ito, nagpipirila pa ito, kaya ito sa mga tao, tigduruang kilo sana, NGA. Yan mo ito mo ito, John? NGA, bako pa NFA, nga. Pag naubusan ka, NGA ka, nga. National Grains Authority. Mapila ka ito. Ikaw naman ka itong pick-upod na mobile, yan, madyan sa barangay. O na nga, schedule nindungon yan, tigduruang kilo sana. Nga na nga matapod, de ka pwedeng makadubli. 2 kilo NGA rice. National Grains Authority. Biglang talagang kuminulang. O na nga ang pahit, bulgur. Bulgur naman sa pahit. Tapos, mais. So, giniling na mais. Ano nga tabi? Yellow corn na mais. Kata na kagato, John. O yellow corn na mais. Abo tanang maotro iyan ngunyan. Sa bagay, sa somewhere, dyan sa parte kan Bisaya, John, mais ang pahit ninda. Bako? Mga makusugod lugod. Imbis na bagas, mais. Sa may parte kan Mindanao, igwaman dyan, nalong mga probinsya, na mais ang sa indang staple food. Bako bagas, bako maluto, mais. So, giniling na mais. Una mong sa muya, manok, unfeeds me, mais. Hindi, mariman sa lawas pa lang ang mais. Mapurisahon man.
Oh. Iyan. Iningon niya na pigta-target kang gobyerno ta na mag-import kita. Kibagas. Taano nga arang ka iyan? Maiwasunon ang kabasan tadigde sa Pilipinas na dapat taranuman nin paroy. Alimbawa, iyan na Central Luzon. Ang Central Luzon, iyo po ang Rice Granary of the Philippines. Nueva Ecija, Bulacan, Tarlac, ano pa niyaon dyan, Nueva Vizcaya, Pampanga. Iyo yan ang Rice Granary. But now no more. Iyo, nata. So mga agricultural lands ta na dapat taranuman kiparoy binarakal na kan mga mayayaman na negosyante tatadyon binurugta kan kisubdivisyon bako taramon kay itoong mga developer ta sige nga ang dakul kan mga tao tadigde kulang ang mga arong. So we will provide the lot. Nata, una mo, may dagaman nga ni dyan, can afford sa mga paraoma, sa mga tios, magbakal ki arong sa subdivision. Yung baga, ang nangyari, sa mga agricultural lands na digdio, converted na sa industrial or commercial lots. Pabrika, subdivision, etc. Buda, ang saro pa, so ibang mga paratanom tangon yan, arabo na magtaranom. Gurang na ang sa tuyang mga farmers. Dahil kulang na ang next generation. Kamo ngaya mga aki, dahil na kamo mag-araw sa mo yung mga paraoma. Mag-aradal ka mo kitultol. Dapat white collar job ang sendong makuha. Ta kami nga nagkuruba na sa kada kakatarok. Di man nga kita nag-arasinso. Abi magan mga aki, iyo nga papa boda may. Dahil na kami maarog sa indo. Tamati ang pagtanom. Siya kung bagang sa kanta, magtanim ay di biro, maghapon nakayoko. Yung bagang na pahit, mati ngayon pagtanom, pero dahil hindi easy na sa pagtanom yaon ang ginhawa. Kaya siya iba man, na may mga sadiring lote, ipabakal tanang ini ang dagata. Tayo nga ay itustos sa pagklase nindo. Yan ang nangyayari. So, ining plano kan gobyerno na mag-import kibagas. Yan ang problema ta. Pag-abot kan oras. Ayan, sabi ni amigo, nakakaon ako kan sinapna na corn grits. Masiramon man migo, hialuan ki mantikilya. Iyo. I-atay-atay baga yan, amigo. Atay-atay. Masiramon talaga man. Atay-atayon mo ang mais. So, giniling na mais. Pwerte. Ayan. Okay. Sige. So, iyan ang nailing kad ibang mga farmers. Kan ibang sektor sa agrikultura
na ining planong ini kan gobyerno na mag-import ki bagas igwa ini ki hidden agenda. May hidden agenda ini. Tigo na naman yan ki mga makikinabang Mario Pes. Hindi daw para aloy ng sistema yan. Boss, kami na ang bahala. Ano? Kami na ang bahala. Tawi man kami dyan kung 100 metric tons, maski lamang 20. Kami naman ang bahala. Kami na ang makipagtransaksyon. Kami na ang bahala sa tungpats. Rolokohan talaga ang pahit. Ito na. Yan na ito. Masarap ang mais, malakas pa sa katawan. Iyo, tama po. Yan ito, Liglio. Ito na. Di ko na nailing so. Rolokohan talaga ang pahit. Ang makairak sa mga pobreng tikoy, sa mga mayaman, daing problema yan. Yan. Iyan po. Ang pahit. Ay, buhay. So, ang pahit na kayo is mag-inguwa siya na kita. Mag-inguwa. Mananamon ang bulgor na gatas. Iyo. Totoo po yan. Kaya ito bagangani. An so narumduman ko kaya ito. So USAID. Gatas, skim milk. Kan elementary yung mga pigpapanaw kay to may may itataong iyang gatas. Supulbos, tatanems. Oni na ngaya. Sako-sako bagayan. Skim milk. Kuha na ngaya ka mo kay pad paper nindo. Pad paper. Dubleo nindo ngaya. Gigibong burubalisungsong. Babugtakan ka itong gatas na ito. Pag napano na ito, saraduan mo, pipatigaya, tapos supuro, duman mo luoan, tapos iwawa mo sa ngimot mo, skim milk, di ka makagulpit, baka magborogrit ka. Ayan. Ngunyan, dahil naman kaan. Dahil naman na yan. Kan mga panahon pa sa na iyo. Okay? Ugarin ta, alas 5 na, digdi sa 2D sa GB. Bueno, mga tugang tapos na naman kita kasi ito yung programa ngunyan na Webes. Hasta sa Sabado naman kita mag-iba-iba digi po sa 2D sa GB, Albay Head. Atod sendo sa karayang buot ka na opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Mabalos na maray tabi sa Nugabos. Sa otro episode kayo ni may mga nagkakadarang ako tatanems sa mga barangay eleksyon na baga magkakabalos da sa iba tangaya dahil mo ako nilista sa tupad
sa mga oro ayuda. Dita ka man ililista sa balota. Aratas niya kita. Aber daw ngaya. Dahil mo lamang ko isinabay ngayon sa listahan kan mga maturupad. Sa Oktubre ngayon, pag-eleksyon, dito ka man isabay sa listahan ko. Aber, iyogon mo yan. Sabi kan, sanabasa ko tatanems, an mga parasimba daa, pagkatapos pagsimba, sige ang chismis, nagiging chismoso. Ikaw ba kang tatanim sa na makisimbaon, ha? Kuya pati nagload-load sa simbahan. Pero pagluwas, ala chismis digdi chismis duman. Anapod pa lang kayan sa English, the good Samaritans. Ayog mong pataya. The good Samaritans. Bako man the good Samaritan. Pangyayari talaga Salamat po, sa indong pag-antabay. Sa indong nadangog ang programang Tudi sa GB, ang tabayanan giraray at mas